Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa ahli baitil kiram baik rijal baik malakat wal muqarrabin baik tabi'in tabi'in illallah wa la ilaha illa kan wa ila jamil mufassirinjan fi ma'dhar wa syaml al-qadir al-jalali fa shafakhtin ar-rajul shimma kutubi yasin ibn kasir wa shajaluddin al-mahalli wa shajaluddin as-sudi yasin sulaiman al-zaman wa shimma syawri wa syawkani wa syekh mahmud al-alusi wa syekh ali al-bandani wa syekh bin mustafa al-mardi wa syekh ibn ashir wa syekh tawali ashara wa syekh tawi wa syekh al-ajlaili wa syekh muhammad ali wa syekh wa syekh wa syekh hamka wa syekh mustafa rambang wa ila jama' syekhina wa syekh masyayikhina شولي لهم الفاتحة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan surah Ali Imran ayat 6. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Kul ngucap sapa sira Muhammad Allahumma hu Allah malikal mulki kang nguasani kerajaan tukti maringaken panjenengan al-mulka ing kerajaan man ing wong tasya'u kang kersa sapa isi panjenengan ing man wa tanzi'u lan nyopot sapa isi panjenengan al-mulka ing kerajaan mimman saking wong tasya' kang kersa sapa isi panjenengan ing man wa tu'izzu lan ngluhuraken sapa panjenengan man ing wong tasya'
kang kersa si panjenengan ing man wa tudhillu lan nino sapa si panjenengan man ing wong tasya'u kang kersa sapa si panjenengan ing man biadika kelawan kekuasaan panjenengan al khairu lawi bagus. Inna kasatuni panjenengan ala kulli syai'in atas saben-saben suci iku qadirun kuwasa tuliju laila tuliju mlebokaken panjenengan alaila ing bengi finahari ing dalem rahina wa tuliju lan mlebokaken panjenengan an-nahara ing rahina fil laili ing dalem wengi wa tukhriju lan ngetokaken panjenengan al hayya ingkang urip minal mayyiti saking kang mati wa tukhriju lan ngetokaken suwesi panjenengan al mayyita ingkang mati minal hayyi saking kang urip wa tarzuqu lan paring rezeki sapa panjenengan man ing wong tasya'u kang kersa suwesi panjenengan ing man bihoiri hisab kelawan tanpa hitungan. Kita wasyaripun 26 siji waktu Kanjeng Nabi janji karo para sahabat yen kerajaan Persia lan kerajaan Rumania niki maksudnya insyaallah mboten Rumania sing sak mangke enten negara. Maksude niku Romawi. Benten lek Romawi kali niki kan tulisane Rumania. Mungkin insyaallah kula terangaken enten. Yen kerajaan Farsi niku Persia lan kerajaan Paus Rumania tapi maksud niki insyaallah Romawi. Bakal bisa dikalahke. Wong-wong munafik padha muni haihata. Ora bakal ketekan. Aduh. Kanjeng Nabi nuli keturunan ayat niki. Maca sira Muhammad, duh Allah ingkang nguasai kerajaan, maringaken panjenengan ing kerajaan dhateng tiyang ingkang panjenengan kersakaken, lan jabal dhateng kerajaan saking tiyang ingkang panjenengan kersakaken. Lan panjenengan paring kemuliaan dhateng tiyang ingkang panjenengan kersakaken lan panjenengan ngesoraken dhateng tiyang ingkang panjenengan kersakaken. Sedaya sae lan awen wonten ing kekuasaan panjenengan piyambak. Innaka ala kulli syai'in qadir. Nomor 17 ayat 17 panjenengan nglebetaken dalu wonten ing rahina niku awan. Nglebetaken rahina wonten ing dalu. Panjenengan kuwaos ngedalaken ingkang gesang saking ingkang pejah lan ngedalaken ingkang pejah saking ingkang gesang lan panjenengan paring rezeki dhateng tiyang ingkang panjenengan kersakaken tanpa hitungan. Muhimmah penting menungso iku kadadian saking mani mati. Mani iku metu saking menungso urip. Semenungga ayam urip iku metu saking endok mati. Lan endok uga metu saking ayam kang urip. Wallahu a'lam. Kul katakan, ini dawuh Gusti Allah teng Kanjeng Nabi Muhammad. Kul katakan wahai Muhammad, Allahumma wahai Allah, Malikal mulki yang mempunyai kerajaan, tuktil mulka berikan kerajaan man kepada orang tasya'u yang engkau kehendaki. Wa tanzi'u dan engkau cabut al mulka kerajaan mimman dari orang tasya'u yang engkau kehendaki. Wa tu'izzu engkau muliakan man orang tasya'u yang engkau kehendaki. Wa tuzillu dan engkau hinakan man orang tasya'u yang engkau kehendaki. Biadika di tangan engkaulah, di kekuasaan engkaulah al khairu segala kebagusan. Innaka ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya engkau maha kuasa atas segala sesuatu. Ayat niki kalau kita masih ingat di beberapa pertemuan yang lalu, belum begitu lama, ayat ini pernah kita bahas sedikit ketika kita membahas ayat 18. Ayat 18, ayat 19. Jadi syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisth.
sampai ayat 19 sebagian ayat 19 inna dina indawahil Islam. Nah, kita membahas ayat ini gak kabeh dereng kula jelasno. Ada beberapa yang sampun kula terangno, ada beberapa yang memang dereng kula terangno. Nah, napa mboten kula terangno saat niku panjenengan dereng wekdal. Panjenengan wekdal nggih ketika kita sampai ayat 26 ayat 17 niki samangke sampun sampai ayat 26 17 insyaallah akan kita bahas. Lah, tapi masih sampun kita pernah bahas teng ayat 18 nggih. Boten enten salahe bilih niki sebagian kula ulang keterangan sing enten teng ayat 18 kula baleni malih supados kula kali panjenengan angsal ilmu ingkang manfaat. Jadi sebagian terus ulang sedikit karena memang inilah yang tertulis di tafsir Al-Qurtubi. Terus apa yang saya sampaikan ini nanti niku hanya bersumber dari satu tafsir gini ku tafsir Al-Qurtubi. Kita tahu tafsir Al-Qurtubi itu adalah salah satu tafsir klasik yang dibuat rujukan oleh ulama ahli tafsir kemudian. Tafsir Al-Qurtubi dikarang oleh Imam Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi niku lahir tahun 1214 dengan bayangno 800 tahun yang lalu lebih. Sedo tahun 1273 dan karyanya masih dibaca oleh mungkin jutaan orang yang mau mempelajari ilmu tafsir. Nah, apa yang saya sampaikan mengenai ayat 16 ayat 17 niki bersumber saking tafsir Al-Qurtubi. Teng mriki dipun terangno qala Ali radhiyallahu anhu. Ini Sayyidina Ali dawuh. Sayyidina Ali dawuh napa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma aradallahu taala ayyunazzala fatihatal kitabi al-kursiyya wa syahidallahu wa qulillahumma malikal mulki ila qaili bihari hisab. Gusti Allah dia ketika akan menurunkan Al-Fatihah, ketika akan menurunkan ayat kursi, ketika akan menurunkan ayat 18 syahidallahu, terus kali inna dina indahul Islam itu, terus dengan ayat niki wa qulillahumma malikal mulki ila qauli bihari hisab ayat 16 sampai ayat 17 niki ta'allaqna bil arsy. Ayat-ayat itu tergantung di arsy. Kita jenengan lek bayangno nggih mesti salah. Kalau kita membuat fantasi atau membayangkan hal itu nggih mesti salah. Ya napa carane tergantung. Pokoknya nggih seperti itu. Ta'allaqna bil arsy. Ayat-ayat itu tergantung di arsy. Walaisa bainahunna wa bainallahi hijabun. Dan antara ayat itu dengan ayat Allah tidak ada penghalang. Antara ayat itu dan Allah tidak ada penghalang. Wis boten bisa dibayangno ya napa bentuknya bagaimana terjadinya itu nggih boten bisa dibayangno. Sing jelas mriki dikatakan wa qulna ya Rabbi tahbitu bina daradzunubi wa ila may yaksika. Terus ayat-ayat niku matur marang Gusti Allah. Makanya itu sebetulnya bisa dibayang. Pokoknya artinya kayak ngoten lah. Ayat-ayat itu matur marang Gusti Allah, ya Rabb, wahai Allah, wahai Tuhan kami, tahbitu bina daradzunubi wa ila may yaksika. Napa panjenengan badhe ngedukno kula tenggone negara utawa tenggone tempat yang mana tempat itu penuh dosa. Sing dimaksud itu adalah bumi. Dan engkau menurunkan kami kepada orang yang bermaksiat kepadamu. Terus ayat niki mang, ayat-ayat ini tadi matur marang Gusti Allah napa jenengan badhe ngedunaken kula tenggone wilayah yang akan banyak dosa dan kepada orang-orang yang akan bermaksiat kepadamu. Apa jawab Allah? Faqalallahu ta'ala wa izzati wa jalali la yaqra'u kunna abdun akibat kulli sholatin maktubatin illa askantuhu hadiratan qudusi ala kana minhu. Demi kemuliaanku, demi keagunganku, terus Gusti Allah, tidak ada satupun di antara hambaku
yang membaca ayat ini setelah selesai sholat fardu, kecuali dia akan mendapatkan 4 hal. Sapa ae sing gelem maca di ayat-ayat itu setelah sholat fardu, Allah akan memberikan 4 hal. Mawon 4 hal niku askantuhu hadhiratal qudusi ala ma kana min. Allah akan menempatkan orang itu di hadiratul kudus, di surga, bagaimanapun kondisinya. Siapapun yang membaca ayat ini setelah selesai sholat fardu, Allah akan menempatkan dia di tempat hadiratul kudus, surga, bagaimanapun kondisinya. Pertama, sing nomor kali wa illa nazartu ilaihi bi ainil maknunati fi kulli yaumin sab'ina nadratan. Terus Gusti Allah sing maca ayat ini pas mereka sing gelem maca ayat ini, aku akan memandang dia dengan penglihatan yang tersembunyi setiap hari sebanyak 70 pandangan. Sinten mawon sing gelem maca ayat ini, Allah akan memberikan 70 pandangan kepada orang sing membaca ayat ini dalam setiap harinya. Sing nomor 3, wa illa qadaitu lahu fi kulli yaumin sab'ina hajatan adnaha al-maghfirah. Kecuali wong-wong sing gelem maca niki, Allah akan memberikan hajat kepada orang yang membaca ayat ini 70 hajat, sing paling asor, sing paling endek ampunan. Sing nomor 4, wa illa ahdu min kulli aduwin wa nasartuhu alaihi wa lam yamna'hu mintu wa illa ahdu min kulli aduwin wa nasartuhu alaihi. Sing gelem maca ayat ini pasti akan dibantu oleh Allah dari semua musuh, dan Allah akan memberikan kemenangan bagi dia. Nah, lanjutan keterangan penting dikatakan wala yamna'hu min tuhulil jannati illa ayyamuta. Dan tidak ada yang bisa mencegah orang itu masuk surga kecuali mati. Jadi ayat ini saking agungnya ayat ini, makanya mulai kita membahas ayat 18, 2 ayat ini kita baca setelah selesai sholat fardu pun. Niku ini sebenarnya sampun kita bahas ketika ayat 18. Tapi enten sing jarang kita bahas. Temriki dikatakan Mutasir al-Qurtubi dikatakan wa qala Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal dawuh. Ihtasabtu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman. Mu'adz bin Jabal ini salah satu sahabat Rasulullah. Mu'adz bin Jabal ini matur nggih, pada suatu ketika, pada suatu hari, pada suatu waktu itu, beliau ini Mu'adz bin Jabal ini tercegah dari Kanjeng Nabi, falam usul mahu al Jum'atan, sehingga Mu'adz bin Jabal niki mboten saged sholat Jumat bareng kali Kanjeng Nabi. Mungkin kita tidak tahu persisnya bagaimana. Mu'adz bin Jabal niku mungkin griyane ra ditebih, tapi lek Jumatan mesti gandeng kali Kanjeng Nabi. Pada suatu ketika Mu'adz bin Jabal niki mboten saged Jumatan kali Kanjeng Nabi. Ngoten. Lah, faqala ya Mu'adz mana aka min sholatil Jumat. Terus waktu sakmantune dina Jumat itu Kanjeng Nabi kepanggih kali Mu'adz bin Jabal. Terus Kanjeng Nabi matur, "Wahai Mu'adz, apa yang mencegahmu dari sholat Jumat?" Gampangane ngomong, apa-apa awakmu wingi Jumat gak sembahyang Jumat nang kene. Biasa sembahyang Jumat nang kene kok wingi gak Jumatan nang kene. Apa jawab Mu'adz? Qultu, saya menjawab, ya Rasulullah, kana Yuhanna ibni Bariyah al-Yahudi alayya uqiyatun min tabrin. Kanjeng Nabi, ketika dinten Jumat niku ana wong jenenge Yohana. Mungkin sakniki niku nggih Yohanes. Namanya Yohana bin Bariyah. Yohana bin Bariyah ini seorang Yahudi. Lah, kula terus Mu'adz bin Jabal, kula niku enggak ada utang marang Yohana niki sebanyak 1 uqiyah emas.
Mungkin kalau terang satu ukiah emas. Dino Jumat kalau badhe berangkat iku, kula niku disandung ambek Yohana bin Baria. Kula soalnya mergo gak ada utang satu ukiah emas. Wa kana ala babi yarsuduni. Fa asfaqtu ayyah bisani dunaka. Terus dheke niku Yohana niku ngenteni nang nggone ngarep lawang omah kula, nggih. Terus kula khawatir dia akan menahanku untuk bertemu dengan engkau wahai Rasulullah. Nggih, sejak zaman biyen endi wong duwe utang niku lek ketemu karo sing ngutangi niku gak wani. Setingkat Mu'adz bin Jabal mawon duwe utang nang wong Yahudi, itu ketika bertemu niku mboten wantun. Dene lek ana wong duwe utang kok ambek sing ketemu gak ate izin, gak ate apa, wah itu rada dudu wong iki kaya ngene. Orang yang normale wong, nggih, normale wong itu lek duwe utang nang gone seseorang iku sungkan. Apa meneh wis jatuh tempo terus gurung iso nyaur. Nah, Mu'adz bin Jabal seperti itu. Kondisi Mu'adz bin Jabal seperti itu. Terus menten itu Kanjeng Nabi matur, "Atuhibbu ya Mu'adz an yaqdiyallahu dainaka." Wahai Mu'adz, apa awakmu seneng lek Gusti Allah nyauri utangmu? Ya tentu sebagai orang yang normal, Mu'adz bin Jabal matur, "Qultu na'am, nggih ya Allah." Nggih, kula nggih seneng, kula nggih remen lek Gusti Allah nyaur utang kula. Apa jawab Nabi? Kanjeng Nabi matur, "Kulla yaumin kulillahumma malikal mulki ila qaulihi bi ghairi hisab." Lek awakmu kepingin disauri utange karo Gusti Allah, maka ucapkan dua ayat niki. Makanya ayat 16 kali ayat 17 ini langsung kula waos gandeng. Ayat 16 sampai ayat 17 iki wacon sampai di ghairi hisab, nggih. Mantun niku ana lanjutane. Lanjutane napa? Rahmanat dunya wal akhirati wa rahimahuma tu'ti minhuman man tasha wa tamna'u minhuma man tasha igdi anni baini. Angke lek jenengan foto napa teksnya nggih. Sakmarine maca 2627 niki wau sampun kula kirim teksnya niku teng takmire. Jenengan saged matur utawa njaluk dikirim lewat WA saged. Dadi sakmarine maca niki Kanjeng Nabi mengajarkan kepada Mu'adz bin Jabal, sakmarine maos ayat 16 sampai ayat 17 maos rahmanat dunya wal akhirati wa rahimahuma tu'ti minhuma man tasha wa tamna'u minhuma man tasha igdi anni daini. Utawa mangke saged ningali tenggone YouTube-nya, mungkin insyaallah dipun tulis niku kalimat setelah membaca dua ayat niki. Jadi terus Kanjeng Nabi maca rong ayat iki, ayat 16 sampai ayat 17, terus maca kalimat iki, maca donga iki, falau kana alaika mil ardi zahaban la addahu wa anka. Terus Kanjeng Nabi, lek misale awakmu duwe utang iku sakbeke bumi, maka Allah akan nyauri utangmu, akan membayarkan hutangmu. Jadi sing duwe utang niki kudu krungu keterangan ini. Jadi Kanjeng Nabi mengajarkan kepada Mu'adz bin Jabal, yang mana Mu'adz bin Jabal itu mempunyai hutang satu ukiah kepada seorang Yahudi yang bernama Yohana bin Baria. Satu ukiah niku pinten sih? Mungkin ada yang tanya. Satu ukiah niku cara dikurskan dengan kurs modern, niku jumlah niku 31,1 gram emas. Niki wong kula tingali, emas murni Antam hari ini itu 2.600.000. Tepatnya 2.600.000 punjul 5.000. Anggapan 2.600.000. Niku lek dipingno 31,1 gram, anggapan dipingno 31 ngoten mawon. Iku ketemu 80 juta. Berarti duwe utang 80 juta. Ayo, untuk ukuran saat ini kan gede to. Wis gede duwe ukuran duwe utang sakmono wis gede.
Mu'adz bin Jabal diajari oleh Rasulullah ketika dia mempunyai hutang sebesar itu, membaca 2 ayat ini terus digabung karo donga sing diajarkan oleh Rasulullah. Niki lek damel hitungan tradisi, hitungan zaman dulu, karena konversi di zaman dulu timbangan itu beda. 1 ukiyah niku, 1 ukiyah zaman dulu ini malah 120 gram. Jadi lek 2.600.000 dipingno 120 gram iku ketemu 320 juta. Jadi tambah wakeh maneh utange. Jadi artinya apa? Sebanyak apapun hutang kita, ya, kalau kita minta kepada Allah, tentu gak hanya jaluk tok, tapi disertai dengan usaha. Allah akan membayarkan hutangnya. Nah, sing salah sekarang itu banyak orang. Kalau Ramadan wingi niku maos kitab, kalau sampai jenenge supe jalbur rizki. Kalau wingi Ramadan mah pun pada Ramadan kan sak mangi. Kalau maos kitab jalbur rizki, jalbur rizki ini dikatakan kalau lek mboten salah niku Syekh Abi Hasan Asyadzili kang dawuh. Wong-wong saiki ku akeh sing salah. Salahe apa? Ketika utang gak nglibatno Gusti Allah, pas wayahe nyaur baru nglibatno Gusti Allah. Lah niku kan kebanyakan orang kan seperti itu. Ketika utang gak duwe duit, terus butuh duit, terus utang nang ngone wong gak nglibatno Gusti Allah. Barang pas wayahe nyaur gak iso baru nglibatno Gusti Allah. Kuduke ketika seseorang itu memang gak duwe berhutang, niku nglibatno Gusti Allah dhisik. Kudune niku ngoten. Ya Allah, kula niki pun boten gadah yatra niki yo napa. Kula nyuwun panjenengan kula tak utang riyin. Mungkin jenengan sauri nek pas wayahe jatuh tempo. Kudune niku ngoten. Kudune. Ketika utang niku melibatkan Allah, engko nyaur ya melibatkan Allah. Wong sakniki ngoten. Lek pas wayahe utang gak nglibatno Gusti Allah, barang gak iso nyaur baru nglibatno Gusti Allah. Jadi ya itu adalah pelajaran. Sing utang-utang sadurunge utang libatkanlah Allah. Engko lek pas wayahe nyaur kok gak pas sudah mendekati jatuh tempo, ayat ini dibaca. Ayat 26, ayat 27, terus dungane niku mang rahmanat dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'ti minhuma man tasya wa tamna'u minhuma man tasya igdi anni daini. Jenengan sing gak utang njaluk teks doanya engko njaluk nang takmiri pun kula kirimi WA pun kirimi dugi WA pun. Ada juga yang pendapat riwayat yang lain tapi bersumber dari Mu'adz bin Jabal juga, nggih. Mereka dikatakan kharajahu Abu Naim Al-Hafiz, diriwayatkan dari Abu Naim Al-Hafiz aidon an Atha Al-Khurasani, dari Atha Al-Khurasani, terus anna Mu'adz bin Jabal gisami saking Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal niku matur qol allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatin minal Qur'ani. Kanjeng Nabi iku tahu murui aku, tahu mengajarkan aku ayat-ayat Al-Qur'an au kalimatin, atau kalimat ma fil ardi muslimun yad'u bihinna wa huwa makrukun au gharimun au dudainin. Tidak satu pun hamba orang Islam yang berada di atas bumi ini, kalau dia berdoa dengan ini, kondisinya lagi sedih, makrubun itu dia ditimpa kesedihan, susah. Au gharimun utawa gharim niku ndek utang sing akeh. Au dudainin utawa sekedar ndek utang. Bedane gharim ambek dudainin, gharim niku utange akeh sampai napa jenenge? Sampai dia menjadi mustahik zakat. Gharim niku kan sampai dia itu berhak mendapatkan zakat ketika enten zakat mal itu. Gharim itu termasuk salah satu orang yang berhak mendapatkan zakat. Lek dudainin dia sekedar duwe utang ngono wae. Ya cara sakniki utange mungkin gak akeh ngono wae. Tapi senajan gak akeh lek besok nyaur, nggih. Terus Kanjeng Nabi dikatakan sapa wong terus Mu'adz bin Jabal, Kanjeng Nabi murui aku ayat-ayat Quran dan kalimat
sapa wong sing Islam sing gelem maca doa iki kondisine sedih, duwe utang sing akeh utawa sekedar duwe utang illa qadallahu anhu wa farraja hammam. Allah akan membayarkan hutangnya, terus Allah akan menghilangkan kesedihannya. Jadi ayat ini selain didamel gawe bayar utang, iso gawe nekakno hajat, apapun hajatnya. Jadi makanya penting kalau utarakan sebab di tafsir Al-Qurtubi diterangkan seperti ini. Lek gawe bayar utang, ini memang diwaca rahman dunia wal akhirah, diakhiri dengan ikti an-nidaini. Lek duwe hajat sing gede, duwe hajat sing dirasakan hajat itu sangat besar, diganti redaksinya ikti anni hajati. Ya Allah, jenengan sembadani hajat kula niki. Jadi makanya ini diperlukan ayat ini kita baca setiap selesai sholatnya, kita hafalkan ayat niki menawa-menawa ketika kita mempunyai masalah yang besar atau kita terjerat hutang atau kita mempunyai kesusahan jenis apapun, ojo lali ayat ini diwaca. Mu'adz bin Jabal diajari oleh Kanjeng Nabi untuk membaca 2 ayat ini dan sebuah doa. Pun kita lanjutkan. Samanten kula terangaken tentang fadilah 2 ayat niki, kula badhe nerangno tentang asbabun nuzul ayat niki. Asbabun nuzul ayat niki dipenerangaken wa qala Ibnu Abbas wa Anas bin Malik. Ibnu Abbas kali Anas bin Malik, 2 sahabat Rasulullah niku dawuh, lamma ftataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah. Ketika Kanjeng Nabi selesai menaklukkan kota Mekah, ada peristiwa besar di dalam sejarah Islam, yaitu ketika bulan Ramadan tahun 8 Hijriah. Kanjeng Nabi itu menaklukkan kota Mekah, berangkat teko Madinah, ngantos teng Mekah melampah dengan bayang 450 km. Yo ada sebagian sing numpak unta, tapi yo banyak sahabat sing melampah. Bayangkan 450 km ditempuh dengan perjalanan darat menggunakan jalan, kebanyakan sahabat menggunakan jalan kaki. Ada diriwayatkan kurang lebih ada 10.000 sahabat ketika menaklukkan Fathu Makkah itu. Terus setelah menaklukkan kota Mekah, Kanjeng Nabi sampun teng Madinah 8 tahun, 8 Hijriah menaklukkan kota Mekah. Sak mantune Kanjeng Nabi menaklukkan kota Mekah. Wa wa'ada ummatahu mulka Farisa war Rum. Maksudnya, makanya teng mriku Rumania, buatan Rumania. Insyaallah salah cetak tuh kaya napa sing dimaksud Romawi. Terus Kanjeng Nabi niku matur berjanji wa wa'ada ummatahu mulka Farisa war Rum. Kanjeng Nabi berjanji kepada umatnya akan menaklukkan kerajaan Persia dan kerajaan Romawi. Akan menaklukkan kerajaan Persia dan kerajaan Romawi. Lah, setelah Kanjeng Nabi matur kaya ngoten marang umate, terus Kanjeng Nabi niku apa yang didhawuhkan oleh Kanjeng Nabi niku didengar oleh orang-orang munafik dan orang-orang Yahudi. Jadi jenengan bayangkan ketika Kanjeng Nabi matur kaya ngeten, nggih mungkin cara sakniki niku dadi viral, nggih. Dadi viral. Terus orang munafik sampai orang Yahudi mendengar, terus mereka mengatakan hayhata. Maka diwawakan pengsare dikatakan seperti itu. Hayhata. Gak mungkin. Mustahil. Hayhata. Min aini li Muhammadin mulku Farisa war Rum. Dari mana Muhammad itu, niki terus orang munafik dan orang Yahudi. Dari mana Muhammad itu bisa menaklukkan kerajaan Paris sampai kerajaan Persia sampai kerajaan Romawi. Dari mana, dengan cara apa, teko endi Muhammad iki iso menaklukkan kerajaan Persia sampai kerajaan Romawi. Hum azu wa amna'u min zalik. Padahal kerajaan Romawi sampai kerajaan Persia itu mereka jauh lebih kuat
Mereka itu sulit untuk ditaklukkan. Coro zaman dia, coro tahun-tahun 40-an, Romawi itu koyo Amerika, Persia itu koyo Uni Soviet. Biar lek jenengan lek sekolah biar kan ada blok barat, ada blok timur, kan ngoten. Ada Amerika, ada Uni Soviet. Dua negara ini menjadi kekuatan besar yang saling berperang. Nah, semenuga Persia karo Romawi. Persia karo Romawi ini dua kerajaan nggih mboten berperang mboten. Cuman dua kerajaan yang paling kuat di dunia saat ini. Teko endi carane Muhammad itu iso menaklukkan Romawi ambek Persia, terus orang munafik ambek orang Yahudi. Padahal mereka jauh lebih kuat, mereka tidak bisa dikalahkan. Alam yakfi Muhammadan Makkah wal Madinatu hatta tomi'a fi mulki Faris war Rum. Terus orang Yahudi kali orang munafik. Apa Muhammad itu gak cukup menaklukkan Mekah karo Madinah? Kan Kanjeng Nabi matur marang umat, janji marang umat kalau kita akan menaklukkan kerajaan Persia dan kerajaan Romawi. Terus orang munafik, orang Yahudi, apa Muhammad itu gak cukup menaklukkan Mekah ambek Madinah, terus hatta tomi'a fi mulki Faris wa Rum. Terus Muhammad itu sampai rakus, sampai serakah ingin menaklukkan kerajaan Persia, ingin menaklukkan kerajaan Romawi. Fa'anzalallahu hadhihi ayah. Maka kemudian Allah menurunkan ayat ini. Jadi asbabun nuzulnya seperti itu. Jika Kanjeng Nabi menaklukkan kota Mekah, Kanjeng Nabi berjanji kepada umatnya, kita akan taklukkan kerajaan Persia, kita akan taklukkan kerajaan Romawi. Terus digermengi utawa dikritik atau apapun itu bentuknya, digunem ambek wong-wong Yahudi, ambek wong-wong munafik. Tapi apa yang dikatakan oleh orang Yahudi kali orang munafik saat itu masuk akal. Global ini mana? Apa yang dikatakan oleh orang Yahudi dan orang-orang munafik saat itu masuk akal. Kenapa kok masuk akal? Sebab umat Islam itu baru saja menguasai kota Mekah. Dan umat Islam saat itu belum begitu besar. Dereng sepinten kata, baru bisa menaklukkan kota Mekah. Belum begitu besar. Masih relatif kecil. Sementara Persia karo Romawi itu adalah dua kerajaan besar dunia saat itu. Secara logika, janji yang diucapkan oleh Kanjeng Nabi itu mustahil. Mustahil menjadi realitas, mustahil menjadi kenyataan. Tapi wong panjenengan Kanjeng Nabi menopo Kanjeng Nabi itu maksum, apa yang diucapkan oleh Kanjeng Nabi itu pasti Kanjeng Nabi itu sudah ada wahyu saking Gusti Allah, Akhirnya boten sampai 4 tahun sampai 5 tahun sak mantune Kanjeng Nabi kepundhut. Kerajaan Persia kali kerajaan Romawi perlahan-lahan mulai runtuh. Kerajaan Persia ke zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar itu 4 tahun, 5 tahun sampun runtuh. Sampun mulai boten runtuh total, tapi sudah mulai runtuh, bahkan ketika sampai zaman Khalifah Sayyidina Utsman, kerajaan Persia itu runtuh total. Secara logika boten mungkin, tapi setelah Kanjeng Nabi itu 4 sampai 5 tahun, dua kerajaan itu perlahan-lahan mulai runtuh, bahkan Persia itu 19 tahun sudah runtuh total. Terus wilayahnya menjadi wilayah Islam. Coro sak manti Persia itu di Iran, Irak, Afghanistan, wilayahnya sangat besar. Coro sak niki di Iran, Irak, Afghanistan, Tajikistan, pokoknya daerah-daerah Asia Tengah, Asia Timur nih. Itu seperti itu. Nah, sementara Romawi itu kekuatan Eropa. Roma,
di Italia sampai Turki. Turki ini sebagian masuk wilayah Eropa soal Turki ini. Jadi perlahan-lahan kerajaan Romawi ini runtuh, bahkan 25 tahun sampai runtuh, walaupun bukan runtuh total. Tapi kerajaan Romawi sudah sangat berkurang, sudah sangat banyak daerah-daerah yang runtuh, hingga akhirnya gelek jenengan tak pernah dengar Pangeran Salahuddin Al-Ayyubi ini termasuk orang Islam yang memerangi kekaisaran Bizantium, kekaisaran Romawi. Ini akhirnya kerajaan Romawi itu runtuh total ketika zaman Muhammad Al-Fatih. Niku Bani wis nopo niku wis pokoke ngoten lah. Akhirnya kerajaan Persia kali kerajaan Romawi itu runtuh. Kenapa? Ngene rumah. Gusti Allah niku kuwasa. Makanya ayatnya kan seperti itu. Tuktil mulkaman tasya. Allah itu ngekei kerajaan kepada orang yang dikehendaki, wa tunzilul mulka mimman tasya, dan mencopot kerajaan yang dia kehendaki. Jadi Persia, Romawi runtuh. Pun lanjutannya keterangan temriki. Wakilan nazalat dami hotan libatil nasara ahli najran fi qaulihim inna Isa huwa Allah. Ayat ini juga menjadi semacam ayat ini juga melenyapkan kebatilan orang-orang Nasrani. Orang-orang Nasrani itu berkata, kalau kita ingat tenggane awal-awal surah Ali Imran, ini kan perdebatan antara orang Nasrani Najron karo Kanjeng Nabi. Nah, orang-orang Nasrani itu berkata, Inna Isa huwa Allah. Isa itu pangeran, Isa itu Allah. Isa itu Tuhan. Perdebat yang diyakini oleh orang-orang Nasrani, Isa itu Tuhan, Isa itu Allah. Mereka menyebut pahamnya Trinitas, satu dalam tiga, tiga dalam satu. Wadzalika, nanti dikatakan wadzalika anna hadhil awsafa tubayyinu likulli sahihil fitrati anna Isa laisa fi syai'in minha. Lewat ayat ini Allah menunjukkan sifat-sifat yang mana sifat-sifat itu bisa menjelaskan kepada orang-orang yang mempunyai pemahaman yang fitrah, pemahaman yang suci, bahwasanya sesungguhnya Nabi Isa itu tidak termasuk yang penghuni ayat ini. Nabi Isa yang gak iso ngekei kerajaan, gak iso nyopot kerajaan, gak termasuk penghuni ayat ini. Jadi kalau orang-orang Nasrani menganggap Isa itu adalah anak Tuhan, atau bahkan Isa sendiri itu adalah Tuhan, itu bukan masuk dalam sifat-sifat ayat ini. Terakhir, ayat ini dikatakan oleh Ibnu Ishaq berpendapat, a'lamallahu azza wa jalla fi hadhil ayati bi'inadihim wa kufrihim wa anna Isa alaihi wa anna Isa alaihi salam wa in kana Allah ta'ala atau ayati tadullu ala nubuwatihi. Lewat ayat ini Allah itu mengajarkan bahwasanya tentang kekufuran dan kedurhakaan orang-orang Nasrani Najron yang mana mereka menganggap Isa itu anak Tuhan, padahal Allah telah memberikan kepada Nabi Isa tanda-tanda kenabiannya. Allah memberikan tanda-tanda kenabian marang Nabi Isa bi'ihyai mauta, dengan menghidupkan orang yang mati. Menghidupkan orang yang mati. Lah, wa ghairi zalik, dan yang lainnya. Fa innallaha azza wa jalla huwa al-munfaridu bihadzal asya'i. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala lah yang bisa menjadi yang satu-satunya yang termasuk nanggone sifat ayat ini. Nabi Isa mboten masuk nanggone ayat ini. Nabi Isa tidak bisa menghidupkan orang yang mati sakit, tapi menghidupkan sesuatu yang mati gak bisa. Menghidupkan orang yang mati itu pun itu mukjizat yang diberikan oleh Allah, dan itu hanya dilakukan oleh Nabi Isa hanya 4 kali. Ya, betul salah keterangannya seperti itu. Hanya 4 kali mau, Gak kuwabeh wong mati diurip ngoten mboten. Hanya 4 saja. Lah, lewat ayat ini, falau kana Isa ilahan kana hadza ilaihi fakana fi dzalika itibarun wa ayatun bayyinatun.
Lek panceni Isa itu pangeran, Isa pasti bisa melakukan ini. Tapi karena Nabi Isa bukan Tuhan, maka dia tidak bisa melaksanakan, dia tidak bisa melakukan ayat apa yang disifati oleh ayat ini. Satu-satunya yang sakit melakukan ayat ini hanya Allah Ta'ala mangkut. Ini adalah pelajaran yang sangat jelas dan tanda yang sangat jelas bagi orang-orang yang mau berpikir. Pun cekap sematan, saat hari ini kalau tutup, kula badhe nerangaken sekedhik masalah Rejeb nggih. Wingi akeh sing kecelik kaya bulan Rejeb. Kata sing kecelik. Dipikir dina Minggu, dipikir dina Ahad, dilalah dina Senin. Ya, dilalah dina Senin. Dadi enten sebagian iki sing sampun poso dinten Minggu, dinten Ahad. Nggih mboten napa-napa. Tapi berdasarkan ru'yah nggih, kemarin itu ketika Sabtu malam tidak ada satupun orang di Indonesia yang bisa melihat hilal, yang bisa meru'yah hilal sehingga bulan Jumadil Akhir digenapkan menjadi 30 sehingga 1 Rajab jatuh pada hari Senin. Nah, kula nggih kirangan pokoke kula nganggep Mbah Maimun Zubair niku guru kula. Nggih, Mas yo gak tau mondok nang kono, nggih nate ngaos teng mriku, nate nggih asal ijazah niki Mbah Mun niku ngendika ngeten. Cung lek Rejeb lek iso poso 10 dina ket tanggal 1 sampai tanggal 10. Lek gak iso poso tanggal 1 sampai tanggal 10. Lek gak iso 10 dina yo poso tanggal 1 sampai tanggal 10 tok. Lek gak iso tanggal 1 sampai 10, poso tanggal 10 tok. Jadi apa yang ingin saya sampaikan setelah kula mireng Mbah Mun ngendika kaya ngoten, akhire Rejeb niku kula niki lek tanggal 10 poso ngoten mawon. Tanggal 10 jatuh pada hari Rebu. Maksud kula niku ngoten. Dadi lek jenengan ngersakno ya poso tanggal 10 Rejeb. Wis niku tok wis cukup. Terus Mbah Mun niku malah ngeten. Aku wis tuwa-tuwa ngene iki wis gak kuat poso, aku posoku sampai 10 Rejeb tok. 10 Rejeb benjing emben Rebu. Rebu benjing kan Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Jadi Rebu niku tiba pas wae 10 Rejeb terus bangun itu tanggal 10 Rejeb itu ketemune Sayyid Abdullah ambek Sayyidah Aminah. Kempal terus dados Kanjeng Nabi. Jenengan lek diitung nggih Rejeb, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Sak mantune 10 Rejeb ketika Rabiul Awal 9 bulan kemudian Kanjeng Nabi lahir. Kanjeng Nabi lahir 12 Rabiul Awal. Terus Rejeb, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Jadi lek kula di sanjangi kali guru nggih boten mantep matur. Kitabe teng pundi ae ya boten wani. Semoga nggih ngono ae. Kalau lek ditangleti dalile teng punika nggih boten semerap. Saestu boten semerap. Boten semerap dipundhut dari referensinya dugi pundi boten semerap. Tapi mungkin lek gelem belajar terus kalau yakin iso suwe-suwe pandi. Cuman nggih niku mang lek disanjangi kali guru, disanjangi karo kiai wis gak usah takon dalile pundi ae wis boten wis nggih samina wa atokna ngoten mon. Dene lek saged nggih poso dina Rebo lek mboten saged nggih mboten napa-napa wong nggih sunah. Cuman lek tasik gak ada utang poso ya ndang disaur iki wis Rejeb wis foto wis oleh sak minggu kunjul wis tanggal 8 ya kudu wis disaur poso-poso iki. Dadi lek wis bulan Rejeb ngeten ngajine gak suwe dilungkas pun prei. Biasa ya wis mungkin kurang 5, mungkin kurang 6 atau mawon nanti niku sampun prentun. Pencekap sematan mungkin bisa diketan manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana dzurriyyatina min ahlil khair wa la taj'alna wa iyyakum min ahli syarri wa ghair. Allahumma ja'alna wa iyyahum min ibadika sholihin. Allahumma faqihhum fid din wa 'allimhum ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi Muhammadin nabiyil ummi wa sallallahu baraka wa sallam alhamdulillahirabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.